Уӕ райсомтӕ хорз нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Амондджын райсомтӕ ӕрвитут студийы Гаглойты Идар ӕмӕ Ольга Земерова. Кӕд къӕлиндармӕ гӕсгӕ нырид зымӕг райдыдта, уӕддӕр нӕ республикӕйы сӕрджытӕ йын йӕ удзӕф нӕма банкъардтой. Ау, Идармӕ температурӕ хауын куы райдыдта. О, Оля, раст джынасу термометртӕ фараст градусы хъарм амонӕнч. Замманайы зымӕгон бон. Оля, хъарм уарзыс, фӕлӕ дӕ мӕнмӕ гӕсгӕ айрох ис зымӕг савӕр хъуымӕ уа, уый. Идар, адӕймаг хорзыл тагъд ацахуыр вӕййы, фӕлӕ ма тыхс синоптиктӕ куыд хъусын кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ нӕм тынг хъызт зымӕг ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уымӕй нӕ ма тӕрсын кӕнӕд. Нӕ студимӕ ахӕм хъарм зӕрдӕйы хицау уазджытӕ ӕрбацӕуы ӕмӕ нӕ цыфӕнды уазал бон дӕр сӕ фӕлмӕн ныхасӕй батавдзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕзӕгъынц, хъарм ныхӕстӕм хъызты дӕр тавы, зӕгъгӕ. Уӕллӕй дӕр абон философтӕ куыдтӕм кӕсын, афтӕ, фӕлӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕнӕн та мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ацы равдыст дӕр зынаргъ телеуынынадмӕ кӕсджытимӕ ӕмӕ уазӕгимӕ кӕй ӕрвитджыстӕм, йе уый. Хӕрзаги дӕр сцымыдис сты, нӕ равдыстмӕ чи кӕсы, уыдон. Иу чысыл бабыхсут, ӕнӕмӕнгӕй уӕ семӕ базонгӕ кӕндзыстӕм. Оля, абон мыййаг исты зӕрдылдарӕн бон у не мыркасты? Куыннӕ ма Идар, фарӕстӕм декабрь нӕ бӕстӕйы нысангонд у куыд Фыдыбӕстӕйы хъайтарты бон. Уӕдӕ сын арфӕ кӕнӕм. Ӕмӕ кӕд бӕрӕгбӕтты кой кӕнӕм, уӕд ма иу. Абон, фарӕстӕм декабры у Уӕрӕсейы Федерацийы ӕфсӕнвӕндаджы транспорты уагдонады ӕдасдзинады бон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы куыст чи кӕны, уыдон дӕр хъайтартӕ сты уӕдӕ цы. Идар, уӕдӕ нӕ дыууӕ дӕр нӕ равдыстмӕ нӕхи тынг дзӕбӕх бацӕттӕ кодтам, уый бӕлвырд у. Фӕлӕ ма ноджы мӕ фӕнды иу бӕрӕгбон нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын. Абон у ӕппӕт дунейы адджын хӕринӕгтӕ чи кӕны, уыдоны бон, ома кондитеры бон. Уӕдӕ нӕ студимӕ дӕр хӕринаггӕнӕджы уый тыххӕй ӕрбахуыдтам, нӕ? Ой дӕр, фӕлӕ тъортытӕ ӕмӕ мыдамӕстытӕ нӕ кӕны, у пайдахӕссӕг хӕринӕгты дӕсны. Нӕ абоны уазӕг у Даураты Алинӕ ӕмӕ йын райсом хорз зӕгъӕм. О, райсомтӕ хорз. Уӕдӕ Алинӕ фыццаджы нӕ фӕнды афӕрсын дӕ райсом куыд райдайы, куыд пайдахӕссӕг хӕринаджы дӕсныйӕн? Эр, куы зӕгъӕм, уӕд алы адӕймаг дӕр йӕ райсом хъуамӕ райдайа пайда хӕринагӕй. Уыцы пайда хӕринаг у кас доныл. Ма йыл хъуамӕ акӕна адӕймаг царв иронау. Ныртӕккӕ та модӕмӕ гӕсгӕ хины масло гхи. Ер уыцы сой у пайда адӕймагӕн, стӕй ма ӕйчыты хӕринӕгтӕ алыхуызон халсартимӕ. Уыдон сты пайда хӕринӕгтӕ. Мыйыр загътай доныл касты, нӕ Алинӕ, эр нӕ гыццылӕй та мах зонӕм, ӕхсыр дӕр, ӕхсыры сӕртӕ дӕр хъуамӕ ӕнӕмӕнг касты уой. Уыдон пайда нӕ хӕссынц адӕймагӕн? Ӕнӕмӕнгӕй кӕстӕртӕн, сабитӕн ӕхсырыл кас у пайда. Фӕлӕ ӕртӕккӕ хъуамӕ барӕм ӕмӕ дуканийы ӕхсырыл ууӕндӕн нӕй ӕмӕ уый тыххӕй хъуамӕ уа ӕцӕг ӕхсыр. Хистӕртӕн та ӕртӕккӕ ис бирӕ ахӕм адӕммӕ, кӕмӕн нӕ та ӕхсыр. Уыдон та безлактозный кӕй хонынц, ахӕм ӕхсыр хъуамӕ пайда кӕной сӕхицӕн. Загътай нӕ безлактозный ӕхсыры тыххӕй, нӕ фӕлӕ мӕ раздӕр куы нӕ уыдис уыцы низ, афтӕ мӕм кӕсы, цыма модӕйы, куыдӕй зӕгъӕм, Тренды аххос дӕр у. Ӕртӕккӕ бирӕ хӕринӕгтӕ сты, ӕцӕг хӕринӕгтӕ нал сты, пайдаджын хӕринӕгтӕ. Кӕмдӕр дзы ис химикон, ма адӕмӕн дӕр райдыдтой се нӕниздзинадӕн знаггад хӕссын. Нӕ ныхас апарахат и, фӕлӕ уал ӕй гыццыл куы басамониккам, шы кусӕг у Алинӕ, цӕмӕй йӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дӕр бамбарой. Ражур ма нын фыццаджыдӕр уӕдӕ шы кусӕг дӕ. дӕ? Ӕз ӕй зонын, фӕлӕ нӕ Афтӕ лӕмбынӕг чи зоны. Ӕз дӕн мӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ юрист. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд та сӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты куыстой, общепит кӕй хонынц, уыцы бынӕтты. О, мӕ мад уыди шеф-повар, мӕ фыд та технолог. Уӕдӕ уыдон къахвӕдтыл дӕр асӕтт афтӕ йӕ зӕгъӕм, нӕ? Фыццаджыдӕр мӕхӕдӕг байдыдтон архайын уыцы хабарыл, тыххӕй мӕ мӕхиуыл дӕр уӕлдай фӕзынди. Ӕмӕ кастӕн алы ӕрмӕджытӕм, стӕй уӕд рацыдтӕн диетолог Нейранмӕ. Мӕ райдыдтон мӕхи мӕхимӕ фӕлварын. О, ӕмӕ куы бамбӕрстон, мӕхи хуыздӕр райдыдтон хатын. Уӕз дӕр ӕвӕццӕгӕн райдыдта ӕппарын. О, мӕ уӕз дӕр райдыдтон ӕппарын. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Фӕлӕ дзы уыдис бирӕ хӕринӕгтӕ, кӕцытӕ мӕнӕ мах адӕммӕ гӕсгӕ нӕ зӕрдӕмӕ цӕугӕ не сты. Мӕ афтӕ ахъуыды кодтон, мӕ зӕгъын, уыцы пайда хӕринӕгтӕ нӕхи адӕмӕн дӕр куы райдаиккам фӕлварын, уӕд уымӕй хуыздӕр ма цы уыдаид, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы хъуыдытимӕ райдыдтам архайын. Майер, зӕгъ-ма, цавӕр зындзинӕдтимӕ сымбӕлдтӕ дӕ дӕсныйады райдианы? Фыццаг мӕм афтӕ каст, Эрос программӕмӕ гӕсгӕ дзы цӕхдӕр гыццыл уыди, стӕй хъацӕнтӕ дӕр дзы фаг нӕ уыди ӕмӕ ӕнад хӕринаг. Мах куыд ахуыр стӕм. О, мад-иу загъта, цӕхдӕр дзы хъуамӕ уа, хъацӕнтӕ дӕр дзы хъуамӕ уа. Фыццаг уыди ӕнад хӕринаг. Адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр афтӕ нӕ Дӕхӕдӕг хордтай нӕ уыцы едмӕ? Мӕнӕн гӕнӕн ницы уыди, зуалӕй хордтон, мӕхиуыл фӕлвӕрстон ӕй мӕхиуыл. Стӕй сӕ райдтам нӕхиадмӕ гӕсгӕ нӕхиадмӕ гӕсгӕ кӕнын ӕмӕ райдтой адӕм дӕр дзурын, сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, адджын кӕй сты, уый. Раздӕргӕ мӕхӕдӕг цалдӕр хатт бафӕлвӕрдтон ӕмӕ сӕмӕн уӕзы тыххӕй нӕ бацыдтӕн сӕвӕрдӕр хӕрӕндонмӕ, зӕгъгӕ, кофи райстон, а ныр чай, ӕмӕ мӕ йемӕ фӕндыдис исты адджинаг ахӕрын. Ӕмӕ-иу уӕд загътой, мӕнӕн ӕм ахӕм адджинӕгтӕй мӕ сӕ хуыздӕр куыддӕр хицӕн кодта. Мӕнӕ сӕ сахуыр дӕн уыдонӕй мӕ зӕгъын, уый савӕр у, мадам, ома ПП кӕй хонынч, уыцы адджинаг пайдахӕссӕг. Ӕндӕр гӕнӕн мын нӕ уыдис ӕмӕ райстон. Афӕлвӕрдтон ӕй ӕмӕ мӕм адджын нӕ фӕкасти, куыддӕр мӕм ӕнад фӕкастис. Йе бӕгуыдӕр фӕндыдис афӕлварын ахӕм хӕринаг, фӕлӕ сӕм уырдыгӕй фӕстӕмӕ нал бавнӕлдтон. Ерманы ды афтӕтӕ дзурыс, зӕгъгӕ, бирӕ фӕадджындӕр сты. Мыдафӕлварын фӕндыйӕн. Стӕй мӕнӕ мӕ тӕккӕ разы сты, мӕ сӕм комы къулты дӕттӕ дӕр ссӕуынц. Уӕлдай дӕр адон сты адджинӕгты. Уыдонӕн дӕр цардыстӕм рӕстӕг, фӕлӕ ныр савӕр хойрӕгтӕй кусыс. Мӕмӕ гӕсгӕ уый тынг ахсджиаг у равзарын дзӕбӕх хойраг, цӕмӕй дӕ хӕринаг рауайа хӕрзад, адджын ӕмӕ адӕмӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Чидӕр, мӕ фӕнды зӕгъын, чидӕр асламдӕр хойрагӕй райдауы кусын ӕмӕ бынтон хорз, мӕмӕ гӕсгӕ, нӕ сӕвзӕрын байдайы. Аслам хойрагӕй кусын куы райдайа адӕймаг, уӕд уыцы хабар нӕ рауайдзӕни. Тыххӕй мӕ адӕймаг цы кӕны, уый хъуамӕ йӕхӕдӕг дӕр хӕргӕ дӕр кӕна, кӕд хӕринаг у, уӕд йӕ бинонтӕ дӕр, йӕ кӕстӕртӕ дӕр. Кӕд цыдӕр дзаума адӕймаг хуыйа, уӕд ӕй хъуамӕ йӕхи, йӕхи буарыл дӕр фена, хъуамӕ уыцы хъуымац уа хорз. Ерӕй афтӕ дзурын, цӕмӕй йӕ бамбарат. Адӕймаг хӕринӕгтыл куы архайа, уӕд уыцы хойрӕгтӕ хъуамӕ уой алы бон ӕлхӕд, свежий кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Ӕркӕд дзидза, уыцы дзидза дӕр хъуамӕ уа бӕрӕггонд, алы халсар дӕр уа рӕсугъд ӕмӕ дзӕбӕх. Кӕд ссадӕй кусӕм, уӕд хъуамӕ уа уыцы ссад дӕр пайдаджын ссад. Пырындзы ссад, зӕгъӕм, стӕй хъӕбӕрхоры ссад. Бирӕ хабӕрттӕ дзы уыцы куысты, зын куыст у. Цыма мӕ фӕнда фӕрсын, ӕртӕккӕ тынг арӕх сты уыцы пайда хӕринӕгты, куыд сӕ схонӕм, бынӕттӕ дӕр сӕ схонӕм, нӕ? Ӕмӕ йӕ. Бирӕтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, гыццыл сайгӕ дӕр фӕкӕнынц, цыма цӕмӕй ад адджындӕр уа, уый тыххӕй сыл цыдӕртӕ бафтауынц, цы не мбӕлы, уыдон. Уымӕ гӕсгӕ диетологтӕ арӕхдӕр фӕдзурынц, ма адӕймаг хъуамӕ йӕхӕдӕг скӕна хӕринаг, ӕмӕ йӕ уына, цы дзы ныккодта, уый. Ӕмӕ дӕумӕ та куыд кӕсы, афтӕ у? Ис ахӕм адӕм, кӕдон дзы ныккӕнынц, цы не мбӕлы, уыдӕттӕ? Ерӕй куыд зӕгъон, кӕд нӕ федтон уыцы хабармӕ зӕгъдзынӕн, уыцы адӕймагӕй кӕны, зӕгъгӕ, нӕ, афтӕ мӕ бон зӕгъын нӕу, ӕнӕмӕнгӕй алчидӕр уыцы усилитель вкуса хины, нӕ? Фӕлӕ мах куы фелхӕнӕм нӕ хъацӕнтӕ, уӕд уым ис уыцы усилитель вкуса, ӕмӕ мӕн арӕх бафӕрсынц чызджытӕ, уӕйгӕнджытӕ, ахӕм цӕуыннӕ исыс? Мӕ йӕ куыд хъуамӕ райсон, кӕд ӕмӕ адӕймагӕн уыцы хабар кӕны йӕ ӕнӕниздзинадӕн, о, хъӕн кӕны. Гъемӕ чи куыд кусы, уый мӕнмӕ уый нӕ кӕсы. Йӕ бар йӕхи у. Мах кусӕм афтӕ, цӕмӕй нӕхӕдӕг дӕр, мӕ нӕ бинонтӕ дӕр, мӕ нӕ сывӕллӕттӕ дӕр уыцы хӕринӕгтӕ хӕрой ӕдасӕй. Ома, ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймаг дӕр сӕ куыст ма кӕна, уый хъуамӕ афтӕ араза, ома ӕрмӕст йӕ канд йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма иннӕтӕн дӕр, фӕлӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ араза, ома мӕхицӕн ӕй кӕнын. О, афтӕ хъуамӕ уа. Ныр аразгӕ аразын, уӕлдайдӕр мӕнӕ къухӕй чи бавналы, хойрагмӕ хӕринӕгтӕ чи аразы, уыдонмӕ ахӕм фарст фӕзынын, байда фарста фӕзыны. Сы уды уагимӕ сты кӕнгӕ хӕринӕгтӕ? Уый у тынг хорз фарста. Уый тыххӕй ма уыцы хабар кӕцы кӕнӕм, уый кӕнӕм нӕ бинонтӕ. Емӕ мӕ мад йӕ алы бавнӕлд дӕр райдайы куывдӕй. О, мӕ йӕ кӕны зӕрдӕрухсӕй, уарзондзинадимӕ. Мӕ гӕсгӕ уый у тынг стыр хабар. Уый тыххӕй мӕ хорз зӕрдӕйы ахастимӕ куы кӕнай, уӕд уый у бӕрӕг. Раздӕр ахӕм хъуыды никуы уыдис. Уыдис адджинагмӕ, уыдис, чи зоны, ӕрдзӕй хаст дыргътӕй ӕссадӕм афтӕ дарддӕр арӕзт уыдысты мӕ, чи зоны, буарӕн ницы зиан хастой. Ныртӕккӕ куыд дзурут, афтӕмӕй усилитель вкус-тӕ ма ӕндӕр химикаттӕ ӕфтауынц, хъыгагӕн, хӕринагмӕ. Фӕлӕ, ау, афтӕ тынг зиан хӕссынц адджинӕгтӕ? Цӕмӕн хӕссынц зиан буарӕн? Уый тыххӕй ӕмӕ сӕкӕр адӕймагӕн, адӕймагы ӕнӕниздзинадыл Тынг ахады, нӕ? О, тынг ахады. Ӕмӕ мах нӕ адджинӕгтыл кӕнӕм адджынгӕнӕг. Уый хуыйны ныртӕккӕ заменитель сахара, зӕгъгӕ. Афтӕ фехъусын ӕмӕ сӕкӕры цы ивы, уыдон, дам, ӕнӕпайдадӕр сты нӕ уый сӕкӕрӕй. Мах нӕ адджинӕгтӕ кӕнӕм адджынгӕнӕг, кӕцы хины фидпарад дӕсӕм номыр. Иннӕты та кӕнӕм ӕвдӕм номыр. Алчидӕр дзы йӕхи ӕвдисы, хӕринаг куы кӕнай, тӕвдӕй куы кӕнай, науӕд уазал хӕринагыл ӕй куы кӕнай, уӕд сӕхи ӕвдисынц алыхуызон. Ме уыцы хабӕрттӕ хъӕуы зонын технологимӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ мах равзӕрстам уыдон, уый тыххӕй ма сты адӕймагӕн йе нӕниздзинадӕн пайдаджындӕр. Куы зӕгъӕм, сахарный диабет дыккаг тип, дыккаг тип чи у, уымӕн цӕуы мӕн мах адджынгӕнӕг. Сӕ сӕкӕр уыцы адӕм уыцы низӕй рынчын чи сты, мах хӕринӕгтӕ ӕмӕ мах адджын хӕринӕгтӕ куы фӕхӕрынц, уӕд сӕ сӕкӕр уӕлӕмӕ нӕ фӕцӕуы, стӕй уӕд сӕ хостӕ, бирӕтӕ сӕ хостӕ дӕр ныууадзынц. Стӕй ма дзы ис ахӕм инсулинорезистентность, зӕгъгӕ. Уый дӕр у абоны бон стыр проблемӕ. Ӕмӕ ир мах хӕринӕгтӕм гӕсгӕ, куыд ӕй загътон, куывдимӕ сты, уарзондзинадимӕ сты, стӕй уӕд пайдаджын пайдаджын хойрӕгтӕй конд кӕй сты, уыцы хабӕрттӕ иуылдӕр ӕнӕниздзинадыл дӕр дзӕбӕх ахадынц. Ӕмӕ ӕрмӕст адджинӕгтӕ кӕнут? Нӕ, ӕрмӕст адджинӕгтӕ нӕ кӕнӕм, кӕнӕм алыхуызон хӕринӕгтӕ. Адӕймаг, зӕгъӕм, ӕнӕхъӕн бон йӕ бон нӕу лӕууынмӕ хӕринаг кӕнын йӕхицӕн, йосы калоритӕ нымайын, о, стӕй уӕд пайдаджын хойрӕгтӕ лхӕнын. Ӕмӕ сын мах уыцы хӕринӕгтӕ кӕнӕм фондз алыхуызон хӕринаджы. Адӕймаг ӕнӕхъӕн бон йодон йӕ бон хӕрын у, ӕмӕ йӕ сӕр дӕр ницӕуыл риссы, стӕй йын адджын дӕр у, пайда дӕр ын кӕны. Афтӕ архайӕм. Йе рмӕ фӕнды Идар. Ӕртӕккӕ рахиздзыстӕм, нӕмӕнг мӕнӕ нын цы рбахаста Алинӕ нӕ студимӕ уыдоны кой кӕнын, фӕлӕ уал мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ иу гыццыл бауромын хъӕуы нӕ рубрикӕмӕ бакӕсын, нӕ уацхӕсджытӕн цы бацӕттӕ кодтой цыма бонтӕ. Табуафси, уӕд йӕм бакӕсӕм. Райсом хорз. Абон нӕм ӕрбарвыстой ахӕм фарста, ӕмӕ кусӕг хъавы йӕ декретон отпускӕй рацӕуын йӕ куыстмӕ, фӕлӕ йын йӕ куыстуаты разамонӕг афтӕ зӕгъы ӕмӕ дзы уӕгъд бынӕттӕ нӕй. Ӕмӕ йын бауынаффӕ кодта, йӕ куыстӕй компенсаци бафидгӕйӕ куыд ацӕуа, афтӕмӕй. Разамонӕг цы дзуры, уый закъонмӕ гӕсгӕ раст нӕу, уымӕн ӕмӕ кусӕг йӕ декретӕй рацӕуынмӕ куы хъава, уӕдмӕ йӕ кусӕн бынат хъуамӕ уӕгъд уа. Кӕд уӕ ӕцӕг фӕнды уӕ куыстуаты дарддӕр кусын, уӕд уӕ бон уымӕ бахъаст кӕнат фӕллойадон инспекцимӕ кӕнӕ прокуратурӕмӕ ӕмӕ уӕ уӕ бынаты хъуамӕ ныууадзой. Кӕннӕуӕд та уӕ бон у уӕ кусӕн бынат ссӕрибар кӕнын иумӕйаг бадзырдмӕ гӕсгӕ ӕмӕ уын компенсаци хъуамӕ бафидой. Сӕ уыцы компенсаци хъуамӕ ӕртӕ мыздӕй къаддӕр ма уа. Фӕлӕ йӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ йӕ бынат ныууадзыны курдиат фыссын ницӕй тыххӕй нӕй. Афтӕмӕй нӕ ног фембӕлдмӕ дзӕбӕхӕй баззайут. Идар, зӕгъ-ма, искӕмӕй хӕс дарыс, миййаг? Оля, нӕ, ӕмӕ мӕ сӕмӕ фӕрсыс. Вӕццӕгӕн та дӕр цымыдис бӕрӕгбоныл фембӕлдтӕ, нӕ? Иттӕг раст, Идар. Цӕмӕ куы зӕгъон, уӕд абон Уӕрӕсейы адӕмон уырнынадмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кодтой Егорий Осенний, зӕгъгӕ. Рагон бӕрӕгбонӕй хонынц. Ацы бон-иу ахсджиагыл нымадтой ӕппӕт хӕстӕ бафидын, науӕд, дам, дӕ цард-цӕрӕнбонты хӕсджын уыдзынӕ. Оля, уӕдӕ ма иу адӕмон сӕстдард. Кӕд ӕмӕ ацы бон хӕдзары цур бирӕгъ ныууасыд, кӕнӕ та цалдӕр бирӕгъы, уӕд уый нысан кодта зымӕг карз уазал кӕй уыджен, йе уый. Уӕдӕ цъайӕ дон искӕй юртӕх дӕр куы нӕ акӕла, стӕй дзы куы ницы мыртӕ райхъуыса, уӕд зӕгъынц зымӕг уыдзӕн сабыр, фӕлмӕн ӕмӕ тымыгъӕй. Ӕз та ма дын ацы бонӕн иу нысаниуӕг зӕгъджынӕн. Кӕд ӕмӕ ацы студийы Дауыраты Алинӕ ӕрбацыд, уӕд нӕ ныхас ӕнӕсымыдис уӕвын нӕй. Ой, уый тынг раст у, Идар дӕр. Алинӕ, мыййаг, нӕ цалынмӕ Амулӕимӕ кӕрӕдзимӕ ныхӕстӕ кодтам. Сымахимӕ ӕнкъард кӕнын нӕй. Уӕдӕ хорз. Ныр нын абон цытӕ ӕрбахастой, уыдоны тыххӕй ма нын гыццыл разур, ма сӕм бирӕ фӕкӕсджынӕн афтӕ. Афтӕ сӕм ракӕс-бакӕс кӕнӕм райдианӕй ӕмӕ сӕ цыма нӕ уынӕм. Афарстон, адон дӕхи конд сты, иуылдӕр хи къухтӕй скодтай. Мӕхи къухтӕй нӕ, фӕлӕ нӕхи къухтӕй. Ӕппӕт бинонты къухтӕй, нӕ? Салман сӕ нӕ разырдтай мӕм ахӕм фарста. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цавӕр адджинаг кӕд адджинӕгтӕ нӕ разы сты, уӕд уын рауайы хуыздӕр. Алы адджинаг дӕр у йӕхимӕ гӕсгӕ дзӕбӕх. Эрой Ӕз ӕй зыдтон, лӕджы фӕхицӕн кӕнджын йӕхи куыстытӕй кӕсы дӕр. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы йӕхи адджинаг. Дӕуӕн, дӕуӕн цавӕр цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Ӕз алыхуызӕн адджинӕгтӕ уарзын, раст зӕгъгӕ. Ирмӕ мӕ чи рбайхъуса, уый зӕгъджен исай бынтон раст сӕрд нӕ кӕны. Ӕз хуыссӕджы размӕ адджинаг куы нӕ бахӕрон, уӕд нӕ бафынӕй уыджынӕн. Йе рпайдахӕссӕг у ӕнӕпайдахӕссӕг. Ӕз ӕй афтӕ нкъарын, уымӕ мын пайдахӕссӕг у. Бӕрӕг дыл нӕу ӕппындӕр Идар куыдтӕм кӕсын. Уый та ӕрдзӕй алчи куыд рахӕссы, афтӕ. Алчи амондджын у уӕдӕй. Мӕ дысы кӕныс. Ӕмӕ ӕз куы хӕрон ахӕмтӕ, ды куыд хӕрыс, афтӕ уӕд Ома цӕхи бахизыс. Уыдо. Уӕд ӕмӕ нӕ ныр зоны Сарина пайдахӕссӕг хӕринӕгтӕ кӕй кӕны ӕмӕ сӕ уыд уӕндонӕй хӕрджыны. Стӕм уже ӕркӕстытӕ кодтон, зӕгъын, уӕртӕ уый уырыдзыйӕ у, уӕртӕ уый красный бархат кӕй йӕхӕдӕг нын сӕ зӕгъдзӕн. Балимӕ дӕр дзы ис, медовик дӕр дзы ис, красный бархат кӕй хонынц, ахӕм дӕр дзы ис, фисташкӕимӕ дӕр дзы ис, стӕй уӕзы банан ӕмӕ шоколадимӕ дӕр ис, алыхуызӕттӕ дӕр. Мӕнӕ мӕнмӕ кӕсы уырыдзыйӕ ахӕм адджын. Кӕм ты суыдтай, кӕ уырыдзы? Нӕу? Ер уырыдзы кӕм и, уым иугыццыл ис хъацӕн корица, зӕгъгӕ, иугыццыл. Ой, цы тынг ӕй уарзын уыцы корица. Те бакӕсгӕйӕ Наполеон банхъӕлдтон, ӕмӕ мӕм кӕд ӕввахсдӕр уыдӕй зӕгъын мемӕ хӕсджын. Уӕдӕ адӕммӕ ныры дуджы цавӕр домӕнтӕ вӕййын байдауы уӕ хӕринӕгты рдӕм? Уӕддӕр кӕй зӕгъинаг у, уӕ хъус дарут ӕмӕ кӕсут, цы фӕфӕрсынц, цы домӕнтӕ сӕм вӕййы, ахӕм адджинӕгтыл ӕмӕ ахӕм фӕндагыл фылдӕр фӕархайут. Йӕ рацы хӕринӕгтӕ скодтам фыццаджыдӕр спортӕй, спортыл чи архайы, уыдонӕн. Залты чи кусы, фитнес-залтӕ, сӕ мышечный масса кӕмӕн хъуамӕ фестылдӕр уа, уыдонӕн. Тыххӕй ма дзы ис ахӕмтӕ протеинимӕ дӕр. Кӕсты хорзӕхӕй. Фыццаджыдӕр уӕлдай уӕз сыл не фты, стӕй ма сӕ мышцӕтӕ дӕр стыр кӕнынц. Тыххӕй ма. Ома сӕ физикон фӕлтӕрӕнтӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц, йе уымӕн сты ахъаз ахӕм адджинӕгтӕ. Мӕн ма ам цы фӕнды афӕрсын, ер уӕддӕр адджинаг адджинаг у, нӕ ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕй куыд зонын, афтӕмӕй боны дӕргъы нӕ изӕры куы бахӕрай, зӕгъӕм, уӕддӕр пайда нӕ хӕссы, нӕ? Ӕви фыццаг боны хай йӕ хъӕуы хӕрын, ӕви куыд растдӕр у? Раст зӕгъыс. О, адджинаг хъуамӕ адӕймаг хӕра бонӕн йӕ фыццаг ӕмбис. Уый тыххӕй мӕ инсулинмӕ гӕсгӕ инсулин хӕрдмӕ цӕуы, адджинаг куы хӕрай, уӕд мӕ изӕрӕй хорз нӕу куы хӕрай. Стӕй бӕрц дӕр хъуамӕ зона, йе зӕгъӕм, ӕнӕхъӕн тъорттыл, зӕгъгӕ, пайда тъорттыл куы сбадай ӕмӕ куы бахӕрай, уый дӕр пайда нӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ, раст зӕгъыс. Ӕмӕ тъорттытӕ нӕ кӕнут уӕд, стыр тъорттытӕ? Нӕ, тъорттытӕ нӕма кӕнӕм. Фендзыстӕм уый дӕр, кӕд бафӕлвариккам. Адӕмимӕ куы кусай, адӕм дын ӕй сӕхӕдӕг амондзысты, о, цы сӕ хъӕуы, уый. Емӕ йӕхи технологи дӕр адджинагӕн дӕр и, ӕнӕуи хӕринӕгтӕн дӕр и, ППК-й хонынц, уыдонӕн уыцы технологимӕ гӕсгӕ хъуамӕ кусай. Ер ам ис пырындзы ссад. Уый тыххӕй ма пырындзы ссад у калоритӕм гӕсгӕ къаддӕр, стӕй дзы ис ныллӕг гликемический индекс. Уыдон сты йӕ сӕйрагдӕр. Мӕнӕ ер бисквиттӕ кӕцытӕ сты, уыдонӕн сты сӕ сӕйрагдӕр хойрӕгтӕ. Ӕмӕ мӕнӕуы ссадӕй ӕппындӕр нӕ пайда кӕнут? Кӕцыты дӕр дзы фтауӕм иу гыццыл, бирӕ нӕ. Уый сӕвӕрдта байвойдӕн, ома мӕнӕ луарс чи нӕ вӕййы, ахӕм уымӕ уырыссагау цельнозерновой. О, раст зӕгъыс. Ой, дам буарыл дӕр хорзырдӕм ахады. Цы хорз цы зоныс Уыдон сты пайдаджын. Мӕ хъус стынг дарын ахӕм хабӕрттӕм. Стӕй дӕ рух ма Ӕхсӕвӕджинаг бахӕрыс уӕд. О, стӕй дӕ рух ма уӕд, кӕм кусынц. Хӕрӕндоны бирӕ азты кусын, уымӕн мӕм насы ныхӕстӕ, хабӕрттӕ ӕввахс сты. Ныр мӕнӕ ацы дӕсныйадыл ахуыр скодтай хицӕнӕй ӕви йӕ куыд зыдтай, афтӕмӕй дӕ ныййарджытӕй рахастай? Уыдон нын дӕ сахуыр кодтой, нӕ? Мӕхӕдӕг нӕ сахуыр кодтон, фӕлӕ мӕ ныййарджытӕ зонынц уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ кӕйдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, диплом мӕм нӕй, фӕлӕ ацы хабары мидӕг алцыдӕр уже сахуыр кодтон мӕхӕдӕг. Тыххӕй мӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ интернетмӕ гӕсгӕ адӕймаг цы йӕ фӕнды, ууыл сахуыр кӕндзӕни ӕмӕ цыфӕнды дӕр базондзӕни. Уӕдӕ вӕййын байдау мӕнӕ техкартӕты кой нӕ кӕнын, фӕлӕ мӕнӕ ахӕм крем, зӕгъгӕ, хъӕуы скӕнын мӕн афтӕ, ома рецепты кой кӕнын. Уыцы интернеты тыгъдадӕй сисын байдаут ӕви уӕхи рецепттӕ дӕр рымысыдыстут? Райсӕм интернетӕй дӕр, уый тыххӕй ма дзы ис бирӕ хорз информаци, фӕлӕ мын ацы десерттӕ сты нӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ кӕцытӕ ӕрхъуыды кодтам уыдон. Ис нӕм ӕндӕр десерттӕ, кӕцытӕ федтам интернеты дӕр. Диссаг цы у, ӕз цас цал хатты фӕлвӕрдтон, мӕхӕдӕг пайда десерт скӕн, иу хатт дӕр мын нӕ рауади, мӕ уый тыххӕй фарстон Алинӕйы, зӕгъгӕ, уымӕн дӕр цыдӕр ахуырад хъӕуы мӕ ӕмбарындзинад, мӕ зӕрдӕ бамбӕрстон. Алинӕ, зӕгъ-ма, уӕхӕдӕг хӕринаг кӕнут ӕппӕт бинонтӕй дӕр ӕмӕ дзы пайда дӕр ӕрмӕстдӕр уыцы хӕринагӕй кӕнут ӕви ӕндӕр хӕринагӕй дӕр кӕнут? Иуылдӕр бинонтӕ уыцы хӕринагӕй пайда нӕ кӕнынц, уый тыххӕй ма дзы ис мӕ фыд дӕр, стӕй ме фсымӕр дӕр, сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕнӕуи хӕринӕгтӕ дӕр хӕдзары кӕнӕм, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ конд хӕринӕгтӕ ПП-тӕ кӕцытӕ сты, уыдон арӕхдӕр хӕрын куы райдыдтам, иуылдӕр ӕнӕхъӕн бинонтӕй, уӕд не нӕниздзинад фӕхуыздӕр и мӕ фыдӕн дӕр, мӕ мадӕн дӕр. Канд уыдон нӕ хӕрӕм. Нӕ чъиритӕй дӕр кӕм и, нӕ. Ирыстоны куыд Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цӕуынц? Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цӕуынц, уый тыххӕй мӕ рӕсугъд ӕвӕрд нӕ вӕййынц, стӕй уӕд рӕсугъд тӕбӕгътӕ, мӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ ахӕрӕм, мӕнӕ ма зари, зӕгъгӕ. Стӕй адджинӕгтӕ дӕр мӕнӕ сӕм зӕрдӕ куыд ӕхсайы. Нӕ иу уӕхи хӕрӕндон ис ӕви сӕ ӕрмӕст балхӕнӕн ис мафтӕ рахӕссын? Мах сӕ рвитӕм доставкӕйӕ ӕмӕ сӕ рвитӕм алыхуызон дуканитӕм дӕр. Кофейнятӕ кӕцытӕ хонынц, уыцы хӕрӕндонмӕ дӕр. Стӕй уӕд фитнес-центртӕ дӕр сӕ исынц хорз. Цы дӕр балхӕнӕн и. Къофи бацыдтӕ ӕмӕ къофи райстам йӕ уыцы десерт. Уӕдӕ мах нӕ ныхасы ахӕм хатдзӕгтӕ скӕнӕм, ома фыццаджыдӕр буарӕн зиан хӕссы сӕкӕр. Нӕ? Бамбӕрстам ӕй, кӕй йӕ ивут ӕндӕр сӕлдӕр, уый уал хорз. Дыккаджыдӕр кӕй ӕфтаут кӕсыдӕр адджинӕгты протеин ӕмӕ хорз кӕй у спортыл чи архайы, ахӕм адӕмыл ӕмӕ ӕртыккӕгтӕ. Пырындзы ссад, ёй дӕр, йӕ сӕйрагдӕр ёй у. Фылдӕр кӕй архайут пырынджы ссадыл? Мӕ хъӕбӕрхоры ссад дӕр ма. Мӕнӕ ацы рӕсугъд ирӕй агуывзӕ схонон ӕви ӕви куыд схонон? Гӕрз нӕ, ацы гӕрзтӕ цӕмӕй конд сты? Уӕхӕдӕг сӕ равзӕрстат? Куыд нывӕрут мидӕги адджинаг? Сӕ кой ма нын ракӕн. Ахӕмтӕ сокты нызтам, ахӕмтӕй. Уыцы гӕрзтӕ сты ӕртӕккӕ ног хабар цыдӕр ӕмӕ сӕ Китайӕ ӕрвитынц махӕн. Ӕмӕ ма сӕ ӕхгӕны аппарат банкӕтӕ кӕцы ӕхгӕны, ахӕм. Рӕсугъд сты, стӕй уӕд адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуынц. Цымыдис сӕм кӕсынц, ӕмӕ цӕмӕй ӕхгӕной. Стӕй уӕд мидӕгӕй цы дӕр йӕ вакуумы йӕ вакууммӕ гӕсгӕ фылдӕр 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 рӕстӕг фӕлӕууы фылдӕр рӕстӕг фӕлӕууы йӕ вакууммӕ гӕсгӕ. Ер ахӕм десертӕн йӕ бон цас у лӕууын, цӕмӕй ма нывзӕр уа? Ӕртӕ боны холодильникы фылдӕр нӕ. Фылдӕр нӕ. О. Фылдӕр нӕ уый тыххӕй ма хъуамӕ мӕнӕ мах кӕсӕм технологимӕ. Кӕйдӕр загъдау, хӕдзар куы баззайы холодильникы адджын, уӕд ӕй цыппар бон дӕр, цыппар бон фӕстӕ дӕр бахӕрӕн вӕййы. Иннӕ хойрӕгтӕ дӕр уӕд, иннӕ хӕринӕгтӕ дӕр банкӕты, ома пластиктӕ, уыдон дӕр афтӕ сӕвӕрут? Нӕ, иннӕ хойрӕгтӕ раздӕр кодтам пластикгӕрзты, фӕлӕ нӕ адӕм домынц ног хабӕрттӕм. Ныр та сӕ кӕнӕм крафтовый гӕрзтӕ. Уыдон сты экологимӕ гӕсгӕ дӕр сыгъдӕг, стӕй уӕд ӕнӕниздзинадӕн дӕр сты пайда. Уый хорз у адӕмы домӕнтӕм кӕй хъусут, кӕй сӕ ӕххӕст кӕнут. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый руаджы ма ноджы фылдӕр ӕмӕ фылдӕр адӕм фӕзынджынис, кӕсӕуын ӕлхӕнджысты уӕ зӕрдӕмӕзӕугӕ ӕмӕ адджын хӕринӕгтӕ. Дызӕрдыг уый тыххӕй бынтондӕр нӕ кӕнын. Раст зӕгъыс, бузныг. Нӕ равдыста кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕ зӕрдӕтӕм ӕрхӕндӕг ма бауадзут, цардмӕ уарзӕгой цӕстӕй кӕсут. Ӕмӕ уӕм сӕрд дӕр йӕ мидбылты худджын. Хорз райсомтӕ у кӕнӕд. Нӕ ног фембӕлдмӕ! Цом, бакӕсӕм та мӕ байхъусӕм. Ацыдыстӕм. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда, о, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда, о, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда, о, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. Эльбрус красавец смотрит сквозь тучи в белой папахе в синеву. Этой вершиной снежной могучей налюбоваться не могу. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда, о. райда, о райда, райда, о райда. Снежные барсы над Карачаем Носятся быстро среди гор. Бурно по склонам ты выпускаешь Воды Кубани на простор. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда, о, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда. А на просторах высокогорных, выше кавказских облаков, слышатся песни, песни счастливых наших отважных чабанов. О, райда, о, райда, райда, о, райда, райда, о, райда, о, райда, о, райда, райда, о, райда, райда.